semua, selamat datai baru ngagai channel ruai kitai. Okey untuk video aku kali tu aku ka ngaga perkenalkan siti segmen baru iya nya segmen aram makai mi. Okey untuk segmen aram makai mi tu aku ka nguji makai-makai ngaga video jenama-jenama mi ke bisi ba menua kitai Malaysia sama ada iya local ataupun import lah. And yang kedua aku ke madeh. Aku udah ngaga siti playlist ke benama Aram Makai Mi Pedas ok. Aram Makai Mi Pedas nya dia aku bisi engkeh video maya aku makai mi pedas gila. Aram Makai Mi Pedas tu aku engkeh lah video-video yang akan datang aku makai uhh mi-mi ke perisa iya pedas and contoh lah enti aku ngaga mi aram makai mi. Tom yam ok aku ka ngaga mi perisa tom yam makai mi perisa tom yam enti uhh mi perisa ayam aku ka ngaga uhh engkeh video aku makai jenama-jenama mi ke bisi perisa ayam lah and laksa baka nya semua lah and aram makai mi laksa ok ke nya agi and uhh yang ketiga uhh aku ka ngaga uhh enti sampai 500 subscriber. Ku ngaga Q&A tang agi jauh ka datai 500 subscriber ku ngarap kita sampai nyukung aku sampai like enggau share video aku au ambi ke ulih sama maju ke pangan diri and siti da aku ka madah ke uhh video aku mubang akan ku release mubang baru tapi ku ngan madah ku mekai nama aku. Aku ngan madah kita dulu and mungkin aku kan upload video nya maya lusa uhh maya hari tiga lah tiga berapa hari bulan oh sekejap ok uhh maya lapan ok maya sepuluh hari bulan aku akan release video nya ba youtube uhh kena dulu lah secret dulu lah ngagai ku madah dulu video nama tapi ku ka ngaga mukbang and. Ngaja lah video untuk sehari tu aku ka just madah ka aku bisi pengenalan segmen baru and enda lupa meda uhh jam mungkin ku hari tiga tu lapan sepuluh hari bulan aku akan uhh release video dalam pukul 12 ataupun satu tengah hari kita ulih uhh ngarap kita bisi sapa ke bedau tekan bell notification ke dalam channel aku tu tekan tau ngambi kita ne. Enda ke nya enda tinggal video baru ari aku and uhh aku ngarap uhh video tu ngambi kita ulih nemu aku bisi segmen baru and segmen aram makin mi tu aku ngarap ke uhh ulih merindang kita ulih nama tu ulih kini tu menaikkan ke nya lah nama tu. Ngarap ke kita ulih merindang kita semua lah maksud ku tadi ngarap kita merindang kita semua and uhh ngarap ke aku empu ulih maju ke channel aku empu uhh kita aja meh ulih nyukung video aku tu and nya aja lah untuk uhh kali tu aku cuba ka madah aku bisi segmen baru munyi ku tadi and mungkin maya ke bukai bukai ila in future aku maybe ka ngaga segmen baru tapi aku baru nemu segmen makai nama mungkin ku uhh cuba kini ku madah neh tapi ku madah dulu nya meh ngambi kita nemu ila leh kita meh tu aku ka surprise semua lah ke kita ke meda video aku tu aku meri kejutan semua uhh mungkin enti ku capai 1000 subscriber contoh lah dalam taun tu dalam sebedau ujung taun tu aku ka ngarap kita uhh ngarap channel aku tu ulih sampai 1000 subscriber and uhh aku akan milih kita secara rawak ataupun ku meri ngasuh kita komen ba baruh ruangan komen ba baruh mana mana video aku ke di upload aku ku uhh akan milih kita secara rawak enti ku ngaga video sema ku jaku lah enti ku ngaga video maya ku udah 1000 subscriber ila and uhh nuh neh and aku kan uhh mungkin ku mai kita makai aku ngajar kita makai lah aku milih secara rawak okay and mungkin ku uhh meri kita giveaway aku bedau madah dulu and tapi laban nya agi jauh lah kan 1000 subscriber ditu aku agi 35 subscriber eh 37 ah 37 subscriber saritu and mungkin agi jauh dalam 4 5 6 4 5 6 laban dalam 5 6 bulan lah aku ngarap ke ku sampai 1000 subscriber. Aaa tanpa kita sapa meh aku kan and aku arap kita sampai nyukung aku and mungkin aku ti in next future ti bisi aaa ti aku bejina da maju semua mungkin ku kan aaa travel lah aku kan ngaga video mancung semua laban ku suka travel kan ditu pun aku pechila pun beda baju semua kan nadai nadai income yang cukup lah budget cukup kan and aku ngarap nya meh kita semampai nyukung ku ingat ngaja subscribe like ngan share aaa and tu aja lah video aku untuk saritu anang enda lupa enda aaa enda lupa nganti enda enda nganti ah video aku hari tiga tu okay laban aku bisi mukbang baru ku ka unlock and dah aja tu video saritu share like and subscribe channel ku au aaa nya aja lah thank you.